musik indie di seluruh Indonesia. Kita punya Melis Matis. Teman-teman Melis Matis, senang sekali sudah punya kesempatan untuk hadir di Makassar. Dan ini pasti akan menjadi sebuah penutup yang tidak terlupakan untuk kita. Sebuah penutup yang mungkin akan mengajak kita untuk datang lagi besok di hari keempat dan juga di penutupan di hari kelima ya. Melis Matis, kita undang untuk langsung naik ke atas panggung. Ya, teman-teman Melis Matis. Melis Matis merupakan, mungkin teman-teman sudah pada tahu ya, mereka adalah kelompok ensemble dari Makassar. Berdirinya sudah cukup lama, sejak tahun 2006. Dan di tahun 2011 lalu ya, sekitar 5 tahun mereka berdiri. Akhirnya, finally Melis Matis merilis album pertamanya. Album pertamanya, apakah sudah ada yang punya album pertama dari Melis Matis? Melis Matis album pertamanya adalah agak mirip-mirip dengan sequelnya Twilight ya. Judulnya adalah Finding Moon. Finding Moon ini ada dia dirilis oleh sebuah label indie dari Makassar yang bernama Phonis Records. Dan malam hari ini, sesuai dengan tema kita pada malam hari ini adalah musikalisasi puisi, maka Melis Matis juga akan membawakan atau akan membuat atau akan menyanyikan, melagukan puisi dari seorang seniman dari Makassar. Untuk teman-teman yang sudah hadir di MPWF, pasti juga sudah tidak hadir, tidak asing lagi dengan seniman yang satu ini. Seniman yang satu ini adalah seorang cewek, perempuan. Dia adalah seorang performer, dia juga seorang aktor. Dia juga seorang sutradara teater. Dan dia juga adalah salah seorang pejabat Cile, pejabat di Kala Teater. Tidak lain tidak bukan Sinta Febriani. Melis Matis akan membawakan beberapa karya, mungkin 3 ya, buah karya dari Sinta Febriani. Yang mungkin untuk teman-teman yang sudah sering mendengar atau sudah pernah membaca puisi-puisi karya dari Sinta Febriani, tidak akan asing lagi dengan yang akan dibawakan oleh Melis Matis. Tapi, seperti apakah Melis Matis mengubah puisi-puisi, kata-kata dari seniman muda Makassar Sinta Febriani ke dalam bentuk musik atau lagu? Apakah kita akan terbuai? Kalau saya sih akhirnya kita akan terbuai, apalagi Melis Matis ya. Kalau begitu, langsung saja kita saksikan. Ini dia Melis Matis membawakan puisi karya Sinta Febriani. Dengar, buat gini dulu ini.
Thank you.
dulu sebelum saya bikin musik, saya sering ngirim puisi. Itu sebelum saya bikin musik. Malam ini senang sekali bisa memadukan keduanya. Puisi dari teman kita, kakak dan orang yang selama ini membantu Miss Matis sejak pertama sampai sekarang, Sinta Febriani. Ya, saya sengaja meminta kepada Sinta Febriani untuk dikirimkan puisi cinta karena Miss Matis sebelumnya belum pernah menulis lagu cinta. Ya, arah tak kentara. Thank you.